pabasulen no narak-rak kaayat ken langin-langin kasikat na lawang anang baybay sa naklaam mo no wagtuok ka umanay ken kan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta oray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika di ay ayate Diyan impaka imbes kay ay wenak saan na indadanes na kasta kadi tinapud no nga agaya siya di pabasulen narak-rak kaayat ken langin-langin sikat na lawang anang baybay sa naklaam mo no wagtuok ka umanay ken kan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta oray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sikati ay ayate imbes ngay ay wenak saan na indadanes na kasta kadi tinapud no nga agaya kasano nga ipatek ko di kasket ka martirak na puso ayat mo jak marik na jak marik na't patek ko jak marik na dadong mo kasano ajak guten panagtuok ko pinunpunuan nagkurkurangan kaniya tinepelak di gumura jak impakan imbes kay ay wenak saan na indadanes na kasta kadi tinapud no nga agaya kasta kadi tinapud no nga agaya kasta kadi tinapud no nga agaya.
Awang nga taaw tinta nagbaitay, saan nga isuklapet as ang ngalen kaniaya. Sapay tagumteng daytoy a mensahe, ay ayaten kabiag ko tiyag nanayo. Ikari asiksikan tulae, ay ayate inggan tungkal tanem sigalaen biag ko awan sa bali. Agmay saka mauyos man to'y biyan, mamati ka kumagani ako biag ko, ay ayaten ka ipatpatek ka tinapudno. Sapay tadumteng daytoy a mensahe, ay ayaten kabiag ko tiyag nanayon. Ikari hasiksikan tulae, ay ayaten inggan tungkal tanem sigalaen biag ko awan sa bali. Agmay saka mauyos man to'y biyan, mamati ka kumagani ako biag ko, ay ayaten ka ipatpatek ka tinapudno. Sigalaeng biag ko awan sa bali, agmay saka mauyos man to'y biyan, mamati ka kumagani ako biag ko, ay ayaten ka ipatpatek ka tinapudno. Ay ayaten ka ipatpatek ka tinapudno. Ay ayaten ka ipatpatek ka tinapudno. Di mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo, malaglagit ka na ipaneknek kon tinapudno ken ka, adi ka malipatan ito'y biag ko. Mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo, malaglagip ka na ipaneknek kon kinapudno ken ka, adi ka malipatan dito'y biag ko.
maysak di mas paalan ti iliw ko. Kumusta nga tani ay ayate kun kunaday tuy puso umanay laingen na akit ladawan mo nga isun pangipapasap tuy iliw ko. Mensahe araken ka sa dinuman ti ayan mo, malaglagip ka na ipaneknek kon inaputnoken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak di mas paalat ti iliw ko. Kumusta nga tani ay ayate kun kunaday tuy puso umanay laingen na agek ladawan mo nga isun pangipapasa tuy iliw ko. Panagmaymaysak di mas paalan ti iliw ko. Kumusta nga tani ay ayate kun kunaday tuy puso umanay laingen na agek ladawan mo nga isun pangipapasa tuy iliw ko. Nga isun pangipapasa tuy iliw ko. Sidong mo halingagan man pitik tuy puso tapnuning kamay mo tektekan kay papanan tuy napudno apanagayat ko. Indengam o ayat ko ni karayo ang ipek sa gagarhen iliw ko nga agsada kita arpad mo. Iwag simni panagwadwa tasagraben tatilimnos na tuy ayat ko para ken ka agnanayon awan patinggana mensahe ni ayan siya sinupay ti pangyawata
sa graben tatilipnos na tuy ayat ko para ken ka ag nanayon awan patingkana mensahe ni ayan siya sinumay ipangyawata nudilaen siksika nga puo day tuy biyan nga puo day tuy biyan iti mali nulumnekin jay ini iti nagsabata itaaw ken langit nangayeg abuya di naimatanga ngay sut mangiparik na iti panagmaymaysa ket ti lawan nurursene ti sipnge dumteng ton isarda agari ti ulime agkarayam ti lamis ket lumtaw day taladawan kaslada katoy sibay ko apaglan la ilwan naglawak et ngaminay nagbaitan taataw nalaklakan lakuma nga umay ka sa rungkaran surat wenno letrato di danton makaanay ngayon na pangipapasan tuy iliw ko nalaos unay iti rabi sagbay nga indak maturo alae aladawa iparabaw kuto'y puso makita kalakuma uray no darep-dep laeng mabam aranen tuirik na maep-ep me tuy iliw iti bigbiga no sumingising jay ini
iti nagsabata ti daga ken langit no bumangon ako si kanti malaglagip ko sarsarita tanadawan kasano kay tanbiag ko naglawak ngamine nagbaytam taataw nalaklakan lakuma nga umay ka